arong katalon pon laso along dak Langlokso along sitame tang jubot sitame dak kechoklim adim, lasi non pining sitame ilitum alir achan kepidun sitame ilitum dak Karbi tame Karbi mane khei lapen dhorom chipupe pin pensi ilitum tame dak katalon ponlo. Lasi non ladak koson ma pining ingdeng 32 kechok angdeng ansi nanglelo pu, lasi non la keklem barim atum sitame non neli arjudunpo. Tangte dak Langlokso Karbi Jutang Havar Amei along pining anke ingdeng 32 kechok angdeng anlo, lasi ilitum dak Langlokso along ke Karbi det lake dai kebat ingdeng sumpot sitame dak kechoklim adim, lasi nangli keklem barim lo poi, lasi nangli keklem tang ten non pining anke ingdeng 32 an kechok nangli kopilo non mane nangli pon ason do ma? Tang jubat Karbi Riso Nimso Rong Aje along ning thepik pen ning arongpik lapen nelitum kedamtang keklem kedam ke Karbi det bang akhei kaprek ta avelo. Apotsi alanglitum aphanta choro pini parjapon non akimi committee an chun bang pen chenglok abutung do-an aphanta neli choropik. Lasi rat chari asong patipte pin dhorom, komane a-Christian, komane Joy Guru, komane pu. Laso patipte pinsi, hei isi vet pensi ilitum Karbi tangte Karbi pulo tangte jutang heno achu nailo. Lasi labangso jutang along ke lahai ilitum bi ponpedet si akimi lapen ilitum rat chari asong lapen dhorom chipupe pin pen ilitum Karbi akhei tekhei pu laso jutang parja verji aphansi kadokave aphan choningrilo. Lapen neli kaita ning cherot kut, jutang henlo khei raje, lammet henlo khei achethe, pen kachingrum henlo khei ale. Labangso abang ke othi pensi ladak arjap nangji pusi neli kadokave aklim angphar sarpi sarpo aphan kachoningri pen neli abarim kongchun bang ahin pen neli choningri pensi kadokave ta chitu nang, chitu rap pen nai, lapen klem rap pen nangji pu pensi neli choningri pen neli nanglitum la abutung, reporter abutung atum aphan choningri pen neli lamthe atum aphansi neli kardom. Tangte ilitum dak Langlokso Karbi pon, te nangli ta, ini ta nangli, ini ason do ma? Ahok lo. Karbi Anglong angkang ke kaprek kaprek adim kami Karbi do-an adim ke monoson thakthak. Karbi Anglong pen kaprek a-district along sitame. Non labangso hongjai along kachehang ponji lake ilitum abongso Priya Rongpipi, alangli ahin pen ilitum kirtan lang ponji lonang. Pate puke asengkan tin tabi, laso ajoksi Langlokso havar seta laha kecheng pen an non tuan setame ilitum talon lo, lapusi kadokave rong asar, rup asar lapen sorkari sorkar man pen danglok gurumen gurusar atum setame ningkan isi pen kachetong long apot neli ahin pen ningkan samlo. Sonak daksi nelitum rong asar atum manta ningkan vang ta nanghang, nangcherap nangchetodun nangji pu pen ajok nelitum kaita alir acham pidun, cherap chetodun. Lasi kevangji lang asengkan setame nelitum cherap chetodun ikji. Methang ajutang, methang ajubat, nim rokom abang ke, ladak abang ke kipu par kali, kelun kekan si kachethate adim pulo. Adorkar vek abang ke rong alongsi, adorkar ke lahai kachethate, hormu ta hadak akam ta action. Haladak si keklang, mane apuso det. Ko mane kartap karvi mane adam asar tame rong abang ke ahok action adim lo. Apotsi neli jutang chinghonpik. Laso ajoksi nelitum aphan ta nangkehang apot, alanglitum aphan ta kurvangthu pajirlo. Lasi kevangji lang asengkan seta lason athak nelitum. Tangte dak pining Langlokso Karbi Jutang Havar Amei along setame non ladak unit along setame neli non nangle-etlo jo, lasi non dak unit along setame kosonne ektu kedun keklem kedam kedo kethak setame non neli arju ponji. Non arju non. Tangte koson nai dak pini Tumi dak nanglitum kedo kethak nanglitum mayunit, dak kedo nanglitum pilo kedo kesung. Oh, oh. Ilitum anon patumi dik si bang lo mutiti. Tumi arnisi lo, pen patumi ini an. Sano laso dang pen ilitum osomar pen sai sita keklem kedam lapen ichu kejun bang. Ilitum kan bang non ko ke bisa dia. Ilitum la unit asor ba Central Committee asor aphan ta ilitum choro lo labang. Puji dolang athe ke lapulo nelitum do di kimi mate osomar atum pen sai di mate di. Ini ke nelitum unit ke lapulo aphrang abang ke pilo, Rongnang Society re. Sita non abang nelitum FMC pen sai atum si kethek mate. Neli le ketheknei pu kali. Ma, hala la le ketheknei pu lam li mane kangkrung kangsai atum do mati. Tame nang tame mane chichoki pu ni ning kematha pu ke jakha ke do mati. Oh, do tema, ison soni bang ke, do long ninggi bak mane. Ba long nangpo. Hadak Hemprek unit along pen. Unit along ke non dak Hemprek pen non unit tangket pen ke non dak Inglet Langso. Inglet Langso. Inglet Langso BCS unit along ke non unit along non yo. Non dak patumi dik pen kevang. Nangtum non dak kedo kethak koson ne laso kesung do ne ave ne laso non neli arju pala. Nanglitum patumi, nanglitum dak kedo kethak koson nanglitum.